Meraba, dostlar! Selâm aleyküm, arqadaşlar! Körgeniñiz kibi, biz bugün qızlarnen kene birlikte toplandıq. Ebet, dostlar, bunıñ sebebi pek müim. Biz balanıtnı yañı mevsimni açamız. Şu sebepten biz bugün Baldan tatlı tilim, Luğatçıq rubrikalarımıznı baqacaqmız ve, elbette, meraqlı levhalarımıznı seyir etecekmiz. Añlağanıñız kibi, dostlar, bugün bizde bayram efiri. Şu sebepten birinci bayramlıq rubrikamıznı baqmağa teklif etemiz. Selâm aleyküm, dostlar! Tamahkâr rubrikamıznı sağındıñızmı? Men sağındım. Onıñ içün başlaymız! Bizde bugün bayram. Onıñ içün tort yapacamız. O pek lezetli olmaq kerek. Tortımız içün bizge qoyurtılğan tatlı süt, sarı yağ, mına böyle vafli kâğıtları, banan kerek olacaq. Başta tatlı süt ve sarı yağdan krem yasaymız. Onı yahşı etip qarıştırmaq kerek. Kremimiz azır, endi ise banannı doğraymız. Güzel oldı. Şimdi ise eñ meraqlı daqqa kele yata, biz tortımıznı cıyacamız. Tortımıznıñ birinci qatına tatlı kremni yaqamız. Endi ise banannı tizemiz ve ekinci qatnen qapatamız. Tortnı açıq bastırmağa unutmañ. Kene krem yaqamız ve banannı tizemiz. Böyle etip bütün tortımıznı toplaymız. Tortnıñ üstüne ise men mına böyle ufatılğan vaflilernen yaraştıram. Aşıñız tatlı olsun! Aliye, sen bayram dep ayttıñ. Kel seyircilerimizge nasıl bayram olğanını hatırlatayıq. Biz bugün bir qaç bayramnı qayd etemiz. Olardan birisi, añlağanıñız kibi, yañı mevsimniñ başlanması. Daa bir bayramımız ise, telekanalımıznıñ altı yıllığı. Ebet, dostlar, sentâbr ayında böyle bir bayramımız da bar. Onıñ içün keyflerimiz pek yahşı ve işimizni devam etemiz. Selâm aleyküm, dostlar! Baqın, nasıl dülber yerde biz bugün bulunamız. Mında pek çoq çeşit terek, çiçek ve otlar öse. Amma nasıl olar beslengenini bilesizmi? Keliñiz bu aqta laf eteyik. Er bir terekni tamırı bar. O yerden suv ve faydalı maddelerni çekip ala. Soñ ise ösümlikni er bir tarafına yollay. Yapraqlarda ise küneş ve suv yardımınen krahmal ve şeker peyda ola. Söz kelimi, ösümlikler yapraqlar yardımınen daa nefes alalar. Meraqlımı, dostlar? Öyle ise yayınlarımıznı qaçırmañız ve biznen daa çoq bilgici oluñız. Aliye, yaz tatilleri nasıl keçti? Pek yahşı, güzel raatlandım. Amma yayınımıznı men de sağındım. Ya sen yaznı nasıl keçirdiñ? Men de çoq raatlandım, güzel kezintilerge bardım, amma dostlarımnı sağındım ve endi episinen körüşmege pek memnünim. Ebet, dostlarımız ve seyircilerimiz bizde ayrı yerde tura. Biz olarnı pek sevemiz. Olarnı sevgenimiz içün de güzel rubrika ve levhalarımıznı azırlaymız. Seyir etemiz, dostlar! Meraba, dostlar! Biz sizge Qırımnıñ dülberligini köstermege devam etemiz. Onıñ içün biz bugün böyle acayip yerge keldik. Baqıñ mında, ne qadar dülberlik bar! Bazıda böyle yerlerden keçkende men özümni efsanede kibi is etem. Acayip manzara! Eh, mında pek güzel! Qalsam ekenmi? Arqadaşlar, böyle kezintini men pek begendim. Sizni de davet etem, qoşulıñız! Afize, yuqarıda dostlarımız tatiller aqqında ayttılar. Sen yaz bitkenine nasıl baqasıñ? Bir taraftan kederlenem, amma ekinci taraftan pek quvanam. Men ise raatlanmağa endi yoruldım. Areketke tüşip, faydalı işlerni yapmağa isteyim. O, aferin sana, Cenike! Men buna pek quvanam ve nevbetteki rubrikamıznı baqmağa teklif etem! Er bala quvana, bağçağa tez-tez çapa, ana tilin ögrene, bilgi künün qayd ete. Cenike, asılında bugünki quvançımız içimizge sığmay. Ebet, biz yañı mevsimge başlanğanımızğa, dostlarımız ve siznen körüşkenimizge pek memnünmiz. Ya siz bizni sağındıñızmı, dostlar? Cevaplarıñıznı bizim içtimaiy ağdaki saifemizge yazıñız. Söz kelimi, bu saifemizniñ da yañılıqlarını qaçırmañız. Biz anda yaqın vaqıtta meraqlıdan-meraqlı haberlerimizni bastırıp başlacamız. Şimdi ise meraqlıdan-meraqlı Luğatçıq rubrikamıznı baqmağa teklif etemiz. Balaçıqlar, selâm aleyküm! Yaz tatilleri bitti, bizim programmamıznıñ yañı mevsimi başlandı. Bizim rubrikamızda bazı bir deñişmeler olacaq. Endiden başlap, biz sizlernen tek sözlerni degil de, ibarelerni ögrenecemiz. Ve bugün men sizge selâmlaşuv ve sağlıqlaşuv aqqında laf etmege teklif etem. Selâm aleykum! Zdravstvuyte! Selâm aleykum ibaresine aleykum selâm dep cevap bereler. Sabalar hayır! Dobroye utro! Hayırlı künler! Dobrıy den! Hayırlı aqşamlar! Dobrıy veçer! Hoş keldiñiz! Dobro pojalovat! Sağlıqnen qalıñız! Do svidaniya! Bu ibarege sağlıqnen barıñız dep cevap bereler. Körüşkence! Do vstreçi! Oğurlı yollar, Şçastlivogo puti! Endiden başlap, balaçıqlar, biz siznen er bir programmada böyle kibi ibarelerni ögrenecemiz. Bugün ise nasıl etip doğru selâmlaşmağa ve sağlıqlaşmaqnı ögrendik. Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz! Dostlar, er kesni körmege ve iş başlağanına pek quvanam. Men ise ekranlarnıñ diger tarafında seyircilerimiz oturğanına pek memnunım. Men bilesem, seyircilerimiz de bizni körmege memnünler. Biz ise söz bergenimiz kibi, yayınımıznı daa meraqlı yapacamız. İstidatlı dostlarımıznen tanıştıracamız ve maceralı seyaatlar yapacamız. Yañı rubrikalarnen aretlenecemiz. Efirlerimizni qaçırmañız! Kelecek yayınlarda. Körüşkence!